Before we start the Dhammatalk today, let us request Tisarana and Pancasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante. Yamahang vadami dang vajita Ama bhante. Namo tassa bhagavato arahado sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Buddhang saranam gacchami dhammam saranam gacchami sanghang saranam gacchami dutiyampi buddhang saranam gacchami dutiyampi dhammam saranam gacchami dutiyampi sangham saranam gacchami tatiyampi buddham saranam gacchami tatiyampi dhammam saranam gacchami tatiyampi sangham saranam gacchami. Sarana gamanam paripurnam Ama bhante. Panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
Macca Pamadatthana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami Appamadina Sambadita Ama Bhante Sadhu Sadhu Sadhu. Today on April 24, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhammatalk on effort, Viriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Bahasa Sayadaw. ဒီနေ့2022 April 24 ရက်နေ့မှာကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးရေးသားချက်တွေအပေါ်မှာမှီပြီးဝရိယသတိတမာရီနဲ့ဆက်တဲ့တရားမျိုးစားကိုဆက်ဟောပါမယ် I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. သင်တရားအထုတ်ရာမှာကျေးဇူးများမယ်လို့ထင်ရတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟာစီဆရာတော်ဘုရားကြီးထံမှအထူးမှတ်သားပွဲ 3 ခုကိုမျှဝေလိုပါတယ် Number 1, it is necessary to practice meditation to repay the alms food that has been offered to one. If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. နံပါတ် 1 မိမိကိုလှူသောစွန်းကိုတုံ့ပြန်၍ပူဇော်သောအဖြစ်အားထုတ်ဖို့ပဲဒီလိုအားထုတ်တော့လှူတဲ့ဒကာဒကမတွေလည်းအကျိုးရှိတာပေါ့ဘယ်သူပိုအကျိုးရှိသလဲဆိုရင်အားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာပိုအကျိုးရှိပါတယ် Number 2, young monks, for the sake of the devotees, practice morality well, also practice concentration and wisdom well. If you practice what will happen, not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. နံပါတ် 2 ဥပဇင်းတို့ဒကာဒကမတွေအတွက်ငဲ့ပြီးတော့သီလလဲကောင်းကောင်းကျင့်ကြသမာဓိပညာတွေလဲအားထုတ်ကြကျင့်တော့ဘာဖြစ်တုံးဆိုရင်ဒကာဒကမတွေအကျိုးများအောင်လို့ဆိုပေမဲ့ကိုကအကျိုးရနေတာတိတ်နေရကြတာပဲမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မှာဒကာဒကမတွေက
လှူတဲ့ပစ္စည်းတွေချမ်းချမ်းသာသာသုံးဆောင်တဲ့နေရာသည်သူတို့အကျိုးများအောင်လို့ဆိုပြီးကျင့်လိုက်ပြန်တော့လေကိုတော်တို့အကျိုးများတာပဲသူတို့ကနည်းနည်းပဲသူပြောတာလဲဟုတ်တယ်သေချာစဉ်းစားကြည့်တော့တရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပိုပြီးအကျိုးများတယ် When the woodcutter explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant, and how he himself had to work for 6 months and used the money that was intended to retain his daughter to buy this food offering. The monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. Number 3ဒီဆုံးကိုအင်မတန်ခဲခဲရင်ရင်လှူရပုံသမီးကလေးအပေါင်ထားခဲ့ရပုံတွေသူက6လအလုံးလုံးလာရပုံတွေသမီးရွေးဖို့ရာငွေကလေးနဲ့ဒီဆုံးကိုဝယ်လာပုံအကြောင်းပြောတော့ယဟန်ကအတော်တန်ဝေကရသွားတယ်ဆုံးဟာအင်မတန်ကိုတန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့ဆုံးပဲအင်မတန်ကိုလေးနက်တဲ့ဆုံး What did Venerable Mahameta hear in the devotee's house with his Subhanome hearing? In Kaska cave there was one Thera called Meta. He lived there practicing meditation. In the village where he went for alms, there lived a female devotee who supported him like a son. One day, when the devotee was about to go to the forest, she asked her daughter, in which pot is the old rice stored? Where is the butter? Where is the milk? Where is the sugar? After you cook these things well, when the elder Meta comes, offer it to him. For breakfast, I have already eaten the leftover rice and fermented bean paste from yesterday. When I come back, make a porridge with broken rice and vegetables for my lunch. Mahameta Thera overheard this. Inome ear could not have heard this. The Thera heard what they said in their house with Subhanome hearing. အရှင်မိတ္တမထေရကြီးကဒကမာကြီးတယောက်ဤအိမ်ထဲမှာအဘိညာဉ်နဲ့ဘာစကားကိုကြားခဲ့ပါသလဲကတကလှိုင်ကူထဲမှာရှင်မိတ္တဆိုတဲ့မထေရတစ်ပါးတရားနှလုံးသွင်းအားထုတ်ပြီးတော့နေတယ်တဲ့စွန့်ခံရွာက
Dagamaji Diaugale, Ta Pine, Gogwe Sika Bido Nide. The Nijaro, Dagamajiga, Dore Dwagani, to the Migu Mare, the me. Pe ore ma, a more mienne, things eat are, somehow later she de. Tobaga, pe ma tare. Noanuga, pe ma she de. Dinle the jaga, pe ma she de. Era liri, thin do come on, chap yo beedo, thin moungy, she made a mate. Lare kajayin, Luyino. Ho yakin, the nigga. Tamin jane, bone ye ne. Manet dragaro. Nga sabi bi. Ne dra, nga pian layin, sabodo, sagwene, hin yuane, yagu jota like bore. Erago. A she made a matejiga, jare. Pagari nanero, majana boo. Tu aine tu biorago, opinion jama. After hearing this conversation, how did Venerable Mahametta reflect? After hearing this, the Thera reflected. The devotee ordered that Viriya rice, butter, milk, and ghee be cooked and offered to me. She herself, however, eats leftover rice and fermented bean paste. This devotee, after having faith in me, offers superior things. Actually, she supports me because she believes that she will attain Path, Mega, Prusian, Phala, in Nirvana, so that she can be fulfilled with the benefits that she wishes for. I must become perfected with morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. Before I attain Arahata Mega and Arahata Phala, I will no longer go on arms round. After reflecting thus, he put down his alms bowl, entered his room, and sat down to practice meditation. Ari lo sagago jayin, she made a matejiga below sinza vandale. Ari lo jaro, matejiga, sinza de. Dagamajiga, ngadredo, sangaunwe, tobado, noro, tinledo, a county check up for mare. Tu dredo leve, tamin jambe, pony sare. Di dagamaji, nago gino vido, a more miedwe, ludanira ha. A man api, mapo neighbor yelling melo, young vido ludabe. Tu a low she die, a joe I need then rego, piezon on, naga, tila, the mari binyare, a gong long, piezon my pime. Nga, at a head a man, at a head a pool, may out they machin, Eddie soon can lay, nga madwa de boo, so be the bait way, chavido, a cane wimby, pian tie me, dear auto day.
how did Venerable Mahameda repay the alms food that was offered to him? After practicing meditation, within a short time, with the progression of vipassana, insight knowledge, he became in a heart. He was a person with parami perfections. From the beginning, he also had already attained supernormal powers. When he began in a heart, after reflecting on it, he went for alms round because it was morning. This is repaying the alms food that has been offered to one by honoring it with meditation practice. အရှင်မိတ္တမထေရကြီးကမိမိရလှူတဲ့စွန်းကိုတုတ်ပြန်၍ဘလို့ပူဇော်ရပါသလဲတရားအထုတ်လိုက်တော့မကြာမီအတွင်းမှာပဲဝိပဿနာဉာဏ်တွေအစဉ်တိုင်းတက်ပြီးတော့ယဟန္တာဖြစ်သွားတယ်သူကလည်းပါရမီရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အစာကလေးကအဘိညာဉ်တွေလည်းရထားတာကိုယဟန္တာဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့စင်ကျင်ပြီးတော့မနက်တိုင်းစင်ကျင်ပြီးတော့မနက်ပိုင်းဖြစ်နေလို့အဲ့ဒီမှာစွန့်ခံသွားတယ်ဆိုတာကိုအဲ့ဒါမိမိကိုလူသောစွန့်ကိုတုတ်ပြန်၍ပူဇော်သောအဖြစ်အားထုတ်ဖို့ပဲ Who gains greater benefits? If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. The devotees who donate gain the benefits of human wealth and the happiness of nirvana from their offerings at later time. Mahameda Thera, who practiced, began in a hut immediately. ဘယ်သူကပိုးပြီးအကျိုးရပါသလဲဒီလိုအားထုတ်တော့လူတဲ့ဒကာဒကာမာတွေလည်းအကျိုးရှိတာပေါ့ဘယ်သူပိုအကျိုးရှိသလဲဆိုရင်အားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာပိုအကျိုးရှိပါတယ်လူတဲ့ဒကာဒကာမတွေမှာစွန့်လူလို့ရရှိတဲ့အကျိုးတွေလူချမ်းသာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုရတာဟာနောက်မှပဲတရားအားထုတ်တဲ့အရှင်မိတ္တမထေရကြီးကချက်ချင်းယဟန္တာဖြစ်သွားတာ Why did Venerable Samādhi gain the respect of both monks and lay people? When Mahasi Sayadaw was in Molomyai, there was a monk called Venerable Samādhi, whose native town was Myanmar. He became a monk only when he was older. He had sons and daughters and was wealthy. After feeling the spiritual urgency with the arising of faith, he ordained a monk. Mahasi Sayadaw thinks he passed away at the age of 76 after 35 vasa. ဥတ္တံဘောဓကဘုန်းကြီးနဲ့ဒကာဒကာမတွေရဲ့ကြီးညိုမှုကိုဘာကြောင့်ရရှိခဲ့ပါသလဲမော်လမြိုင်မှာမာစီဆရာတော်ရှိတော်
ဥတံဘောဓဆိုတာသူ့ရဲ့ဇာတိကတော့မြင့်ကြံကပါပဲကြီးမားယဟန်ဖြစ်တယ်တာကြီးသမီးကြီးတွေနဲ့ပစ္စည်းတွေလည်းပြည့်ပြည့်စုံစုံပါပဲတန်ဝေကရပြီးတရားတရားဖြစ်ပြီးတော့86နှစ်35ဝါထင်တယ်ပြန်လွန်တော်မူသွားတယ် Venerable Samādhi had strong faith. He was a top-level monk among those who ordained later in life. His behavior was extremely good. Both monks and laypeople had faith in him. He always ate alms food. When he was about to pass away for 2 or 3 months, he could not get up because he had to lie down. He did not go on alms round. Aside from this, he went on alms round every day. The village where he went for alms was also not nearby. Mahasi things. It was not less than 2 miles away. The road also was not good. After going on alms round every day, he ate the alms food. ဥတံဘောဓကသရတရားကောင်းနေတောထွက်သေးတော့ပထမတန်းပဲနေထိုင်မှုအင်မတန်ကောင်းပါတယ်ဖုန်ကြီးတွေရောလူဝိကြောင်တကားတကမတွေရောကြီးညိုကြပါတယ်အမြဲတမ်းစွန့်ခံစားတယ်ပြန်လွန်တော်မူကန်ဤ2 လ 3 လလောက်မထနိုင်ပဲလဲနေလို့စွန့်မခံပဲနေတာဒီပြင်ကဆိုရင်နေ့တိုင်းစွန့်ခံနေတာပဲစွန့်ခံရွာကလည်းနီးမဟုတ်ဘူး2 မိုင်ထက်မနည်းဘူးထင်တာပဲလမ်းလေကောင်းမွန်မဟုတ်ဘူးနေ့စဉ်စွန့်ခံသွားပြီးတော့စွန့်ခံစားနေတာပဲ When devotees came to Venerable Samādhi, what did he say to them? As soon as the devotees arrived, he began to ask, "Do you know the 5 aggregates?" He did not ask about the village news. After saying Rupa Khanda, Purana Khanda, he asked them to recite. If they could not recite, he asked them to write it down. Say, "You can take this note." He gave it to them. Then he said, "That is all. You may go." It was extraordinary. ဥတံဘောဓစီရောက်လာတဲ့အခါတကာမတွေကိုသူကဘာပြောခဲ့ပါသလဲသူစီတကာမရောက်လာလို့ရှိရင်သူကဘာပြောသလဲရောက်ချင်းခန္ဓာ5 ပါးသိရဲ့လားလို့စမေးတာကိုရက်ရွာအကြောင်းတွေမမေးဘူးရူပခန္ဓာဝေဒနာခန္ဓာဆိုပြီးဆိုခိုင်းဆိုလို့မရရင်ရေးထားခိုင်းနေဒါလေးကိုယူသွားတော့ဆိုပြီးတော့ဒါလေးကိုပေးလိုက်သေးတယ်ဒါပဲပြီးပြီသွားတော့အင်မတန်ကောင်းပါတယ် When young monks came, what did Venerable Samādhi ask? Also, when young monks came, he asked them about
the chart of Abhidhamma. He was also learned in the Abhidhamma. He was also extremely learned in the manual of Abhidhamma. He was always reflecting on it. Young monks drink this tea. Now, what consciousness is rising? What object is it taking? He asked in this way. In this case, tasting consciousness rises, taking flavor as its object. Only by answering in this way was he satisfied. ဥပဇင်းနေရောက်လာတဲ့အခါဥတံဘောဓကဘာမေးခဲ့ပါသလဲဥပဇင်းနေရောက်လာလို့ရှိရင်လဲသရုပ်ခွဲမေးတာပဲအဘိဓမ္မာလဲသူကကြည်တယ်သင်္ကြိုတွေလဲအင်မတန်ကြည်တယ်သူကအမြဲတမ်းနှလုံးသွင်းနေတာကိုလက်ဖက်ရည်တောက်လိုက်အောင်တော့ဥပဇင်းအခုနေဘယ်ဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်တော့ဘယ်အာယုံပြုတ်တယ်လဲဒီလိုလာတာကိုဒီအနေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဇိဝဝိညာဉ်ရတ္တယုံကိုအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဇိဝဝိညာဉ်ဖြစ်တယ်ဒီလိုပြောမှသဘောကျတယ် What did Venerable Samādhi say to the young monks? He said, young monks, for the sake of the devotees, practice morality well, also practice concentration and wisdom well. If you practice, what will happen? Not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you still live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. ဥတံဘောဓကဥပဇင်းတွေကိုဘာပြောခဲ့ပါသလဲသူကပြောတယ်ဥပဇင်းတို့တက္ကရာကမတွေအတွက်ငဲ့ပြီးတော့သီလလဲကောင်းကောင်းကျင့်ကြတမာရိပညာတွေလဲအားထုတ်ကြကျင့်တော့ဘာဖြစ်တုံးဆိုရင်တက္ကရာကမတွေအကျိုးများအောင်လို့ဆိုပေမဲ့ကိုကအကျိုးရနေတာသိတ်နေရကြတာမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မှာတက္ကရာမတွေကလှူတဲ့ပစ္စည်းတွေချမ်းချမ်းသာသာသုံးဆောင်နေနေရသည်သူတို့အကျိုးများအောင်လို့ဆိုပြီးကျင့်လိုက်ပြန်တော့လေကိုတော်တို့အကျိုးများတာပဲသူတို့ကနည်းနည်းပဲသူပြောတာလဲဟုတ်တယ်သေချာစဉ်းစားကြည့်တော့တရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပိုးပြီးအကျိုးများတယ် What did Venerable Thera do to pay back his debt of gratitude to his female devotee? Let us look at the case of the Venerable Thera because he was very grateful to his female devotee. He practiced meditation and became an arhat.
The devotee did not become in arhat yet. Later, she may become one. No one knows when she will become in arhat. If you practice with the successive, the progression of vipassana, insight knowledge, you will gain many benefits. It is extremely good. အရှင်မိတ္တမထေရကြီးကသူ့ဒကမာကြီးကျေးဇူးကိုဘလို့တုတ်ပြန်ခဲ့ပါသလဲအရှင်မိတ္တမထေရကြီးကြည်ပါလားဒကမာကြီးကျေးဇူးများအောင်ဆိုပြီးတရားအားထုတ်တော့သူယဟန္တာဖြစ်သွားတယ်ဒကမာကြီးကယဟန္တာမဖြစ်သေးဘူးနောက်တော့ဖြစ်မှာပေါ့လေဘယ်တော့မှဖြစ်မှန်းမသိဘူးအားထုတ်ရင်အရှင်ဖျားတို့ဝိပဿနာဉာဏ်တွေအစဉ်တိုင်းတက်ပြီးအကျိုးသိမ့်များမှာပဲအင်မတန်ကောင်းပါတယ် Why did Darupanda Mahadesa complain? Why? Our human life is not worthwhile. Without offering donations, living a long life is useless. Then there is the story of Venerable Pinda Padika Desa Thera from Sri Lanka. This story is quite interesting. In the village of Mahagama, there was a poor woodcutter. Because he sold wood, he was called Darupanda Mahadesa. It was said to be during the time of King Gagawana Desa. It was about 400 years after the Pranirvana passing away of the Buddha. It was a very good time period. During this time, there was a village called Mahagama on the southeastern side of the island of Sri Lanka. Now it is called Mahagama. ဓာရုပန္တမဟာတိတ်တကဘာပြုလို့ရှင်မရေတို့လူဖြစ်ရတာနေရာမကြပါဘူးအလူဒါနမလူရဘဲနဲ့အသက်ရှင်နေရတာအလကားပဲလို့ပြောခဲ့ပါတယ်လေပိန္ဒပါတိကတိတ်တမထေတီဟိုကဝိထုပဲဒါကတော်တော်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းပါတယ်မဟာကာမဆိုတဲ့ရွာကထင်းယောင်စားတဲ့စင်စင်ရဲရဲနဲ့လူတယောက်ရှိတယ်ထင်းယောင်တော့သူ့ကိုဓာတုပန္တမဟာတိတ်တာလို့ခေါ်တယ်ကာကဝဏတိတ်တာမင်းကြီးလက်ထက်ကလို့ဆိုတာကိုဖျားပြိဋိဘံစံပြီးလို့အနှစ်400လောက်ရှိအောင်မှာအင်မတန်ကောင်းတဲ့ခေတ်ကြီးပါပဲအဲ့ဒီခေတ်တုန်းကမဟာကာမဆိုတာတိဟိုကျွန်းအရှိတောင်ဘက်နားမှာရှိတယ်ခုတော့မာဂမလို့ခေါ်တယ် One day, this woodcutter complained, why our human life is not worthwhile. Without offering donations, living a long life is useless. The Buddha highly praised offerings made by poor people. During prosperous times, when the donations were also abundant, the novices would
threw away food offered by the woodcutter's wife after accepting it, saying, "This food is not good." As for the curry offered by the poor woodcutter, if it was not good, the novices would throw it away in front of him. အဲ့ဒီလူကတနေ့မှာတော့ရှင်မရေတို့လူဖြစ်ရတာနေရာမကျပါဘူးဟာအလူဒါနမလူရဘဲနဲ့အသက်ရှင်နေရတာအလကားပဲလို့ညီးတယ်မြတ်စွာဘုရားကစင်ရသာအလူဒါနသိတ်ချီးမွမ်းတာခစ်ကောင်းနေတော့အလူအတန်းတွေကလည်းပေါ်နေတော့ကိုရင်ကလေးတွေကဒီဒကမာကြီးကလှူတဲ့စွန်းတွေအလူခံပြီးတော့တွန်သွားတယ်သူ့စွန်းဟာမကောင်းမဲဟာကိုစင်ရသားဆိုတော့ဟင်းကလည်းမကောင်းတော့ကိုရင်လေးကသူ့ရှေ့တွင်တွန်သွားတယ် How did the woodcutter's wife earn money? However, the woodcutter's wife had wise reflection. Let them throw it away. It is because we cannot offer good things. It is better to be able to offer good things, she said to her husband. If we let our daughter work as a servant in someone's house, we can earn around 12 rupees. If we get 12 rupees after buying a milk cow, if we offer milk in rice, the Sangha will be satisfied. Thus, she sent her daughter to work as a servant in a rich household. တကမာကြီးကဘလို့မွေးကိုရအောင်လုပ်ပါသလဲတကမာကြီးကယောနိသောမနတိကာရကောင်းနေသွန်ပါစေတို့ကကောင်းကောင်းမလူနိုင်လို့ပဲကောင်းကောင်းလူနိုင်မှတော်မှာပဲဆိုတော့သူခင်မွန်းနဲ့ပြောတော့ဒီသမီးကိုသူများအိမ်မှာအခိုင်းစေထားလိုက်လို့ရှိရင်မွေ12ကျက်လောက်ရမှာပဲ12ကျက်ရရင်နှုတ်စားနှမတကောင်ဝဲပြီးတော့အဲ့ဒီနွားနိုးနဲ့စွန့်ကပ်လို့ရှိရင်ကိုတော်တွေသဘောကျမှာပဲလို့ဆိုပြီးသူ့သမီးကိုပစ္စည်းရှိတဲ့အိမ်တဲ့အိမ်ကိုအခိုင်းစီသွားထားတယ် How did Darubanda Mahadesa plan to get the money? After many days had passed, the woodcutter Darubanda Mahadesa thought, after we sent our daughter to work in another's house, we can buy a cow with 12 rupees. We can offer Viriya rice made with the milk produced by this cow. So we won't be unhappy, we won't be ashamed. The Sangha also can eat it with relish. It is also very beneficial to our daughter. ဓာတုပန္တမဟာတိတ်တကမွေကိုရအောင်ဘလို့စီစဉ်ခဲ့ပါသလဲရက်ပေါင်းတော်တော်ကြာတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီဓာတုပန္တမဟာတိတ်တဆိုတဲ့ထင်းကုံတဲ့တကားကြီးကစဉ်းစားတယ်တို့မှာတို့သမီးလေးသူများအိမ်မှာသွားထားပြီးမွေ12ကျက်နဲ့
နွားမကြီးဝယ်ရတယ်ဒီနွားမကထွက်တဲ့နွားတို့အကြောင်းပြုပြီးတော့သံဃာတော်တွေကိုမူမြတ်တဲ့စွန်းတွေလည်းလှူရတယ်စိတ်မညစ်ရဘူးမျက်နာမငယ်ရဘူးယဟန်သံဃာတွေလည်းမိန်မိန်ရှက်ရှက်ဖုံးပေးတယ်တို့သမီးလည်းအင်မတန်ကျေးဇူးများတာပဲ How long did Darubanda Mahadesa work with great suffering to free his daughter? However, she may suffer living in another's house to free our daughter from servitude. We must pay back 12 rupees. We don't have the money, so I will go and find a job to redeem her. It is enough to be able to redeem our daughter. Thinking this, he searched and worked with great suffering for about 6 months. After earning 12 rupees, he came back. ဓာရုပန္ဒမဟာတိတ်တကသူ့သမီးလွတ်ရလွတ်ကြောင်းအတွက်စစ်စင်ရဲရဲဘလောက်ကြာလုပ်ခဲ့ရပါသလဲသို့တော်လဲသူများအိမ်မှာနေရတော့စင်ရဲရှာလိုက်မယ်တို့သမီးအတွက်လွတ်ရလွတ်ကြောင်းပြန်ပြီးတော့မွေ12ကျက်နဲ့ရွေးရမှာပဲမွေကမရှိဘူးရွေးနိုင်အောင်လို့အလုပ်တစ်ခုထွက်လုပ်တယ်တို့သမီးရွေးနိုင်ရင်တော်ပါပြီဆိုပြီးတော့6လလောက်တော်တော့စစ်ရဲရဲလှုပ်ရှားရတယ်မွေ12ကျက်ရပြီပြန်လာတာကို What did Darubanda Mahadesa do after he met a monk who was walking by Viriya monastery? On the way back home, however, upon seeing a monk who was walking by Viriya monastery, he thought, if I can go together with this monk, we can discuss the Dhamma while walking, and I can gain merits. If there is also service to be done, I can do it. Thinking that, he ran to catch up with the monk. When he came near the monk, after exchanging greetings, he followed the monk slowly. As they walked, soon it was time for lunch. As it was near noontime, it was time for the monk to eat. He could not eat past noontime. However, there was no food to offer to him. I have some money, the woodcutter thought. ဓာရုပန္ဒမဟာတိတ်တကအံဘရိယဝိဟာရကျောင်းတိုက်လမ်းမှာယဟန်တစ်ပါးကိုမြင်ပြီးဘာလုပ်ခဲ့ပါသလဲပြန်လာတာလမ်းကြတော့အံဘရိယဝိဟာရကျောင်းတိုက်ကကိုတော်တစ်ပါးကလည်းသွားနေတာမြင်တော့ဒီယဟန်နဲ့သွားလို့ရှိရင်တရားစကားလေးဆွေးနွေးသွားရရင်ကုသိုလ်ရတာပေါ့လေဝေယဝိဆပြည့်စရာရှိလဲပြုရအောင်ဆိုပြီးအပြေးလေးမိအောင်လိုက်လာတယ်ယဟန်အနာကြတော့အလဘတလဘပြောပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းလိုက်လာခဲ့တာသွားရင်နဲ့တခါတည်းစွန့်ချိန်ရောက်လာတာကို
မွန်းတဲ့ကန်ဒီရောက်လာတော့ကိုတော်စွန်းစားချိန်တော့ရောက်လာပြီမွန်းလဲသွားရင်စွန်းစားရမှာမဟုတ်ဘူးစွန့်ကပ်เสียတော့ မပါဘူးငွေတော့ပါတယ်လို့စဉ်းစားတယ် While he was thinking, if there were food sellers around now, it would be good. A man appeared, selling packet of rice. That is good, the woodcutter thought. Instead, sir, please sell me a packet of rice. I will give you 1 rupee. The rice seller thought, my packet of rice is not even worth 1 cent. If he wants to give 1 rupee for it, then I can sell it for an even higher price. Instead, I am not selling for 1 rupee. Then, when the woodcutter replied, I will give you 2 rupees. The seller said, I am not selling. When the price rose to 3, 4, 5 rupees until it reached 12 rupees, the seller said, I also cannot sell the rice for 12 rupees. ခုနေစွန်းရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များရှိရင်နေရာကျမှာပဲလို့စိတ်ကူးတုံးရှိသေးတယ်လူတစ်ယောက်ကထမင်းတုပ်ကလေးနဲ့ပေါ်လာတယ်နေရာကျပြီဆိုပြီးတော့ခမည်းထမင်းတုပ်ကိုကျုပ်ကိုရောင်းစမ်းမှာတစ်ချက်ပေးမယ်လို့ပြောတယ်ထမင်းတုပ်ရောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကစဉ်းစားတယ်ငါထမင်းတုပ်တပဲတောင်မတန်တာကိုသူကတစ်ချက်ပေးမယ်ဆိုတော့ငါဈေးတက်လို့ရောင်းမှာဆိုပြီးတစ်ချက်နဲ့မရောင်းနိုင်ဘူးဗျာလို့ဆိုတယ်ဒါဖြစ်2ချက်ပေးမယ်ဆိုပြန်တော့လေ2ချက်လည်းမရောင်းနိုင်ဘူး3ချက်4ချက်5ချက်စသည်ဖြစ်ဈေးတက်လိုက်တာ12ချက်ကုန်ရော12ချက်လည်းမရောင်းနိုင်သေးဘူးတဲ့ It is said that the woodcutter begged so that he could buy the rice. If I had more money, I would give it to you. I only have 12 rupees. If I don't get a rice packet from you, I cannot feed this man. I will give you 12 rupees. So after buying the rice for 12 rupees, he offered it to the monk. အေးကွာငါမှရှိသေးရင်တော့ပေးပါသေးတယ်ငါမှမွေကလည်း12ချက်ပဲရှိတယ်မင်းထမင်းလုံးမရလို့ရှိရင်ဖုန်ကြီးတစ်ပါးငါကြွေးရမှာမဟုတ်ဘူးဒီ12ချက်နဲ့ပဲပေးပါတော့ကွာလို့တောင်းပန်ပန်နဲ့ဝယ်ယူရတယ်ဆိုတာကိုအဲ့ဒီတော့ဒီ12ချက်နဲ့ဝဲပြီးတော့အဲ့ဒီစွန်းကိုယဟန်ကိုကတ်တယ် Why was the food offering given by Darubanda Mahadesa, the woodcutter, an extremely pure one? When the woodcutter explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant, and how he himself had to work for 6 months
and used the money that was intended to redeem his daughter to buy this food offering. The monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. The monk thought, after eating this food, I will practice meditation so as to repay the cost of the offering. ဓာရုပန္ဒမဟာဒိဋ္ဌဆိုတဲ့ထင်းရောင်းတဲ့ရဲ့စွန့်လူကဘာကြောင့်တန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့စွန့်ဖြစ်ရပါသလဲဒီစွန့်ကိုအင်မတန်ခဲခဲရင်ရင်လူရပုံသမီးကလေးအပေါင်ထားခဲ့ရပုံနေသူက6လအလုံးလုံးလာရပုံနေသမီးရွေးဖို့ရာမွေးကလေးနဲ့ဒီစွန့်ကိုဝဲလာပုံအကြောင်းပြောတော့ယဟန်ကအတော်တန်ဝေကရသွားတယ်စွန့်ဟာအင်မတန်ကိုတန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့စွန့်ပဲအင်မတန်ကိုလေးနက်တဲ့စွန့်ဒီစွန့်ကိုစားပြီးတော့ဒီစွန့်ဖို့ကြည်အောင်ငါတော့အထုံအောင်မှပဲလို့စဉ်းစားတယ် What did the monk do to repay the food offering from Darubanda Mahadesa, the woodcutter, at a suitable time, so as to repay the cost of the food offering? I will practice meditation. His mind became totally energized. After arriving at the monastery called Desa Maharama, after going to the room assigned to him by the person in charge, he immediately began to practice until I began in a heart, who was extinguished all defilements. I am not going anywhere. I am not also going to eat. Thus thinking, he began to practice. ယဟန်ကဓာရုပန္ဒမဟာဒိဋ္ဌဆိုတဲ့ထင်းရောင်းတဲ့ရဲ့စွန့်လူကိုဘယ်လိုစွန့်ဖို့ကြည်အောင်လုပ်ခဲ့ပါသလဲတပ်ပါရတင့်တော်တဲ့နေရာကြရင်တော့စွန့်ဖို့ကြည်အောင်ငါအားထုတ်မယ်လို့စိတ်တခါတည်းတင်းထားတယ်ဒိဋ္ဌမဟာရာမဆိုတဲ့ကျောင်းတိုက်ကကျောင်းရောက်တော့နေရာညွန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနေရာညွန်တဲ့နေရာချထားတဲ့နေရာမှာဝင်နေပြီးတော့တခါတည်းတရားအားထုတ်တော့တာပဲကိလေသာကုန်ခန်းရဟန္တာမဖြစ်သေးမချင်းငါဘဲမှလည်းမသွားဘူးစွန်းလည်းမစားဘူးဆိုပြီးတခါတည်းအားထုတ်တော့တာပဲ After one day of practice, nothing happened. He also did not go on arms round. After 7 days of practice, according to his condition, because he also had parami perfections, he began in Arhat. After beginning in Arhat, he reflected on whether he would live long or not. And since he knew it was time for his pranivana passing away, he beat a big drum in the middle of the monastery. တရက်အားထုတ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးစွန့်ခံလည်းမသွားဘူး9ရက်အားထုတ်တော့
အကြောင်းအားလျော်စွာပါရမီကလည်းရှိတော့ယန္နာဖြစ်သွားတယ်ယန္နာဖြစ်တော့သူကအသက်ရှည်အောင်မလားလို့စင်ကြင်ကြည့်တော့ပြိဋိဘံဆံမှုအချိန်ကျနေပြီဆိုတာသိတော့မှကြောင်းတိုက်အလေကစီကြီးတီးတာကို After beating the drum, the Sangha assembled there and asked why he was beating the drum. The monk said, I have no special reason. Venerable says, in the Buddha's dispensation, if you have any doubts regarding path, fruition, and nirvana, ask me. The eldest monk said, we have no doubts regarding you. စီကြီးတီးတော့တန်ဃာတွေစီဝေးပြီးဘာပြုလို့တီးသလဲလို့မေးတော့အရှင်ဖျားအကြောင်းထူတော့မရှိပါဘူးတဲ့အရှင်ဖျားတို့မြတ်စွာဘုရား၏သာသနာတော်မှာမတ်ဖို့နိဗ္ဗာန်နဲ့ဆက်ပြီးတော့တန်တရားများရှိရင်တပည့်တော်ကိုမေးပါဖျားဒီတော့မထေကြီးဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကနေပြီးတော့ငါရှင်တဲ့သင်လိုပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်မှာတန်တရားမရှိပါဘူးတဲ့ When they asked, why did you strive so hard to practice meditation? He replied, in Mahagama village, there is a devotee called Darubanda Mahadesa. In order to redeem his daughter, he worked for 6 months and used the 12 rupees he earned to offer me alms food. When he explained the cause for his meditation practice was to repay the cost of the food offering, the Sangha said, Sati. After saying this, he made a determination and immediately entered into Pranayana, passing away. သင်ဘာပြုလို့ဒီလောက်တောင်ကြိုးကြိုးစားစားအားထုတ်ရတယ်လဲလို့မေးတော့မှပြန်ပြီးတော့မဟာဂါမကဓာတုပန္ဒမဟာတိတ်တဆိုတဲ့တကာကြီးရှိတယ်သူသမီးရွေးဖို့ရာ6လအားထုတ်ပြီးရလာတဲ့မွေ12ချက်နဲ့ဆွန့်ကတ်တယ်အဲ့ဒါအကြောင်းပြုပြီးတော့စွန့်ဖို့ကြည်အောင်လို့သူအားထုတ်တဲ့အကြောင်းတွေပြောတော့မှတန်ဃာတော်တွေကတာရုခေါ်ကြတာကိုအဲ့ဒါပြောပြီးတော့သူတခါတည်းအဓိဋ္ဌံပြုပြီးတော့ပြိဋိဘံဆံသွားတယ် What was that determination made by the monk before his Pranayana passing away? When King Gagavanadesa heard that a monk had entered into Pranayana passing away at Desa Maharama Monastery, so he went there to cremate the body. They tried to lift and move it to where the cremation ceremony was held, but they could not move it. This was because the Arhat had made a determination. He made a determination that if the devotee who offered me alms does not carry the coffin, may no one be able to move my body. ပရိနိဗ္ဗာန်စံမသွားခင်
Yahanga ba a daytime puge ba the lay. Data Maharama Jangdaima Yahando daba Brainiban Sane Lusura Kunaga Gaga wana Data Minji ga Jaro Tola Vido Kana Rine the Jume Niagu Shuja Majaragu Shuilu Miabu Yanda Mantiga a daytime Pudaragu Tu Sunkade the Gaji Makailo Shien Beduma Shuelu Mayavazi ne Sovido a daytime Pudare. When they found out about the cause, they searched for the devotee Darubanda Mahadesa and questioned him because he spoke according to the truth. They dressed him in fine clothes and ornaments and asked him to lift the body. When he touched it with his hand, the coffin immediately rose into the air and arrived at the funeral pyre by itself. Then it was cremated with fire. A Jojang the Roma, Daru Banda Mahadeta Sore, Tagajigo Shabido, Manianji, Hode Jang Bureau, Era Pit, a sin desa gaunwe, whistling Kaimido ma Kayarago. Tulane, Tilaidane, the Kare, a launo ne Biada. Gaungi more tabi the gala, Timbong Bodo, a lulu yaulare. Pido, Tizode, Long Dwarago. The main point here is to give an example of practicing to repay the costs of alms food. This is Pinda Pada Pasayanada. Repaying alms food by honoring it with practice. This is a cause for the arising of the enlightenment pattern of effort. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Loingaro, Tima, Sumbo Jiang, Ato Bongo, Tadaga Piatari. Era, Pinda Bada Basa Yenada, Sungu Dobian Buzodo Api Jinjin. Era ha, Viriya Dambuzin, pitching a jam made. Sunju Dobian, Miem we can shuyen, yes, ya. Due to the time concentrate, I will stop the Dhammatalk here. Before we conclude this Dhammatalk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. Chain Ganda Jam, Diniyama, Diahorago, Yabarome, Diahorago, a Soma the King, Mahasi Sayadaw Piaji Tema, Tumadabwe, Zagadon Yagu, Tasso Java Onzo. Eddie Zagadon Yagu, Dia Asabai Marunga, Hogevare. Number 1, it is necessary to practice meditation to repay the alms food
that has been offered to one. If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. Number 1 မိမိကိုလူသောစွန်းကိုတုံ့ပြန်၍ပူဇော်သောအဖြစ်အားထုတ်ဖို့ပဲဒီလိုအားထုတ်တော့လှူတဲ့ဒကာဒကမတွေလည်းအကျိုးရှိတာပေါ့ဘယ်သူပိုအကျိုးရှိသလဲဆိုရင်အားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာပိုအကျိုးရှိပါတယ် Number 2, young monks, for the sake of the devotees practice morality where also practice concentration and wisdom well. If you practice what will happen, not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. Number 2 ဥပဇင်းတို့ဒကာဒကမတွေအတွက်ငဲ့ပြီးတော့သီလလဲကောင်းကောင်းကျင့်ကြသမာဓိပညာတွေလဲအားထုတ်ကြကျင့်တော့ဘာဖြစ်တုံးဆိုရင်ဒကာဒကမတွေအကျိုးများအောင်လို့ဆိုပေမဲ့ကိုကအကျိုးရနေတာတိတ်နေရကြတာပဲမြတ်စွာဘုရားသာသနာတော်မှာဒကာဒကမတွေကလှူတဲ့ပစ္စည်းတွေချမ်းချမ်းသာသာသုံးဆောင်တဲ့နေရာသည်သူတို့အကျိုးများအောင်လို့ဆိုပြီးကျင့်လိုက်ပြန်တော့လေကိုတော်တို့အကျိုးများတာပဲသူတို့ကနည်းနည်းပဲသူပြောတာလဲဟုတ်တယ်သေချာစဉ်းစားကြည့်တော့တရားအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပိုပြီးအကျိုးများတယ် When the Woodcutter explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant, and how he himself had to work for 6 months and used the money that was intended to retain his daughter to buy this food offering. The monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. When Number 3ဒီဆုံးကိုအင်မတန်ခဲခဲရင်ရင်လှူရပုံသမီးကလေးအပေါင်ထားခဲ့ရပုံတွေသူက6လအလုံးလုံးလာရပုံတွေသမီးရွေးဖို့ရာမွေကလေးနဲ့ဒီဆုံးကိုဝယ်လာပုံအကြောင်းပြောတော့ယဟန်ကအတော်တန်ဝေကရသွားတယ်ဆုံးဟာအင်မတန်ကိုတန့်ရှင်းစင်ကြယ်တဲ့ဆုံးပဲအင်မတန်ကိုလေးနက်တဲ့ဆုံး
May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. တရားနာပရိသတ်အားလုံးပျော်ရွှင်ကြပါစေကျမ်းမာကြပါစေအန္တရာယ်ခတ်သိမ်းယောဂခတ်သိမ်းတို့မှလွတ်မြောက်၍နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေသာဓုသာဓုသာဓု After we listen to the Dhammatalk and taking precept, today we share our merit to all beings together. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa Pacayo hotu imang no punya bhagang sabasatanang dema sabe sata sukhita bhavantu sadhu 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 နောက်လာတရားပွဲကတော့22ရက်နေ့ဖြစ်ပါတယ်